Hola, ¿qué tal a todo el mundo? Soy Dani Orbiz y es un grandísimo placer estar aquí en la Biblioteca de Sant Ildefons de Cornellà para celebrar con vosotros y con vosotras el Día de la Poesía. Para ello me han pedido que os haga algunos de mis poemas para que los podáis ver así como estáis desde casa, así que bueno, yo creo que lo mejor es que vayamos con ellos. Voy a comenzar por un poema por el que me gusta empezar siempre, porque también a mí me permite calentar, que es este que se titula Un día en la vida. El reloj, te pone de pronto en pie, mientras tu cabeza explota en el primer bostezo de la mañana. Pie en una zapatilla, pie en la otra zapatilla y vas caminando hasta el baño para recibir el primer abrazo cálido de una ducha, seguido del frescor de un spray que te ayuda a quitar el olor a muerto de tus axilas. No hay tiempo para desayunar, es hora de bajar corriendo al parking y coger tu coche, ese coche con el que deberías correr, ese coche con el que deberías rugir, ese coche con el que deberías ser el rey de la en vez de estar parado, entre las muchas caras de ganado que veis. Pero da igual, virula por el arcén sin que te pille la poli, y consigas llegar al trabajo corriendo justo a tiempo para fichaca, para sentarte en tu silla de Ikea, para tomarte el primer café y ponerte a teclear tan rápido como lento va el reloj. Tiempo para comer y es hora de contemplar durante 2 minutos cómo gira el micro. Mientras cocina tu ración de grasas e hidratos de carbono envasada al vacío. Y luego salir a la terraza para y tomar otro café y ponerse de nuevo a teclear hasta que la tarde muere cuando el sol cae por el oeste y luego bajar con los compis al bar a beber alcohol y dedicarse a la maravillosa tarea de esparcir basura a tu alrededor como si fueses un aspersor en verano haciendo alcohol. Y de repente ver que conduces por una carretera vacía y llegar a casa dando tumbos y dejarse caer en el sofá y encender la televisión para cenar pizza fría una noche más mirando la información deportiva mientras sueñas que te vas de uno, te vas de otro, los vas dejando todos atrás, puedes conseguirlo, puedes escapar. Le faltó valor y caminar hacia la cama y sentarse en el colchón y cerrar los ojos esperando que desaparezcan de alrededor de tu cabeza todos esos interrogantes de quién soy, dónde estoy y a dónde me dirijo, y caer hacia atrás, abandonarse al peso de la gravedad, y apenas tu cabeza toca la almohada, cerrar los ojos y caer de nuevo hacia la oscuridad, caer hacia la oscuridad gigante, caer hacia la oscuridad silenciosa, caer hacia la oscuridad donde un día más en tu vida lo último que suena es el reloj. Pues este era el primero y como decía, pues ya me ha permitido ponerme en forma, calentar, así que ahora vamos directamente, voy a hacer uno que habla pues sobre la vida, concretamente sobre una vida pasada que tuve yo, en la cual fui mosca. En esa vida me reencarné en una mosca y este poema se llama así, me reencarné en una mosca. Fue una estúpida vida de mosca de mis vidas, la vida tercera. Inocente
viví mi lactancia en 2 horas de infancia, feliz larva era, mas fue corta mi edad de inocencia, y llegado el paso de tomar consciencia, pasé 5 minutos escasos en el duro paso de la adolescencia. ¡Qué edad puñetera! Me hice mosca adulta a base de constancia, ayudóme a ello mi estoica paciencia, y muy pronto me vino el momento del apareamiento y de la descendencia como a otro cualquiera. Tuve con una mosca frutera 6 segundos de luna de miel e iniciamos la feliz espera en un excremento de bajo alquiler. No fue fácil la supervivencia en un mundo de tal competencia como el de allá afuera. ¿Cómo puede encontrar la abundancia destacando entre la concurrencia un insecto con poca experiencia como yo lo era? Tuve que tragarme toda mi jactancia, ajustarme al ritmo de la suficiencia, coger lo que fuera, y encontré un trabajo cavando a destajo en el agujero de una pera rancia a jornada entera. Fueron 5 horas de ciega obediencia en que me explotaron con gran arrogancia por dentro y por fuera. Luego me mandaron a tomar los vientos cuando con el rápido correr del tiempo de la decadencia me llegó la era. Despedido, fuera. Y así, condenado por esta sentencia, comencé las horas de la pertenencia a la conocida como edad tercera, y se hizo evidente ya mi militancia en ese gran grupo que con arrogancia queda condenado por sus allegados a un completo estado de pura impotencia cual si no existiera, y sin quererlo al viento zumbé este lamento. Ojalá me muera. Y quiso el destino que cual si quisiera enmendar sus fallos, Dios en su sapiencia se salió del paso haciéndome caso por primera vez en toda mi existencia, que hora ya era, porque desde arriba, desde la distancia, vino como el ruido de una turbulencia y una ventolera, y una negra sombra ocupó la estancia igual en esencia que si anocheciera, que al final quedé libre de dolencias, alcancé la trascendencia, se terminó mi ignorancia y tuve la libertad, cuando desde las alturas, poderosa, grande y dura, una mano gigantesca me trajo por fin la paz. Fue una estúpida vida de mosca, de mis vidas la vida tercera. Fugaz y confusa vida cojonera, quédese con ella aquel que la quiera. Pues bueno, con este ya estamos completamente lanzados, yo ya estoy a tope con los poemas. Y voy con el tercero. Lo que pasa es que mientras que estos 2 primeros han sido en un tono más jocoso, aunque hablasen de cosas serias, pues ahora voy a hacer uno que no busca tanto el humor, sino que busca una manera menos graciosa de decir las cosas y que se llama Europa desencadenada. Habla un poco de esta institución en la que estamos metidos todos y hace un sistema de encadenamiento de palabras que ya veréis que suena un poquitín particular. Europa desencadenada. Europa, ayer legado de hogar y garantía y hoy derrocada, cadavérica y rapada al cero. Quiero lanzar desde el desdén desdentado de mi modestia esta palabra de punta, puntada a tu sien y encadenada a tu nada. Europa, antes tesoro de sorpresas, mas hoy aplastada por detritus y de tu tristeza triste y lívida cual lánguida lágrima que lame grifo fofo de densa fosa séptica Europa. Quisiera hoy alcanzar a darte el canto que te brindara humilde morada sin demora, y alzar el verso que soberano suba tu garganta, y cual amante mano blanca de manteca te caliente el témpano que toca tu carácter, y sea roca que rompa tu cadena, que rompa esa cadena, Europa. La cadena de la Europa rota que no nota la bota en la boca. La cadena de la Europa colocada de coca, manchada de caca y raca, mordida por la rata en la pata. La cadena de la Europa que pota de asco y peta de pena. Esa cadena, Europa, esa cadena. La cadena de la Europa que lanza el lapo y que lanza el cazo y que pone el cazo y que tiene mala cara de cena porque tan solo cena pena. Esa cadena, Europa. Esa cadena, la cadena de la Europa de meros números de magos, demagogos, neocones que con esta lengua van a lamer a la Merkel, la cadena de la Europa de mente de mentira que tira la bomba a la patera, la de la delatora que atora la arandela de la que depende el pan, la de la delatora que atora la arandela de la que depende el pan, la Europa ensimismada y anonadada que no da nada y que nunca se desencadena de nada, que deja que la liben y vende una década cada mercado porque la adormece la mecedora, adoradora de la necedad, porque la adormece la mecedora, adoradora de la necedad, la Europa de la dación del alma al mejor postor, torcida, cimentada, y en la tabulación
tabulación enlatada, torcida, cimentada y en la tabulación enlatada y ante la que me quema la mala conciencia, ante la que me quema la mala conciencia, ante la que lanzo cual bomba la palabra que rompa el candado dado de tu cadena, de la cadena que te aprieta la cadera, que te ata la ladera del tirano que lidera, de la cadena que te aprieta la cadera, que te ata la ladera del tirano que lidera, de la cadena de la que este verso te libera. Y con esto tenemos el tercero, nos quedan 2 poemitas nada más, así que bueno, yo creo que vamos a volver a cosas un poquitín más divertidas y lo que voy a hacer ahora en este penúltimo poema es contar un cuento más que leer un poema, un cuento que tiene una particularidad, es un cuento que está escrito solo con la letra A, la única vocal que utiliza es la A. Eso sí, como era tan difícil, tuve que poner una I por ahí por el medio, que podéis jugar a buscarla desde casa, a ver si la encontráis. Este cuento, solo con la A, se llama La gamba Calatrava. Mañana clara, balsa parada a la mar. La gamba Calatrava nada ancha, zas, zas. Atrás, más atrás, a la zaga va la manada. Mas la gamba Calatrava avanza zancada, salta la raya, avanza hasta alcanzar la playa. Allá, la Casa Blanca achatada salta a la cara. Bar Maracaná, clama la pancarta. Agazapada, la gamba Calatrava cala a la vasca. Vaya jarana. Allá, la banda gasta plata, da caladas, danza pachanga, baja cañas, jala tapas, pan, rabas asadas, papas a la salsa brava, hasta tapas más caras, hasta navajas, hasta gambas. ¡Ah! Brama la gamba Calatrava al alcanzar a calar a la larga a la chaparra dama bávara, la tapa ya casi acabada, atascada la canasta a cáscaras naranjas, la dama ya alcanza la gamba fatal, gamba amada para la gamba Calatrava. ¡Mamá, mamá!, llama la gamba. ¡Para, mañana!, manda a la dama. Mas la dama da la cara para la gamba. ¡Calla, gamba salada! Nada pasa. La mamá ya baja para las acarnadas cavas. ¿Amas a la mamá? ¡Acompáñala, acompáñala! ¡Anda ya! Da calabazas la gamba Calatrava. Ataca, da patadas, mas nada alcanza a parar. La dama lanza la zarpa para la gamba. Agárrala. Patas, cáscara, van ya para la canasta. Capada, calva, la gamba Calatrava acaba lanzada para la papada. La vasta dama bávara mándala para la garganta. Ñam, ñam, la gamba Calatrava baja para la panza. Allá babas saladas la gastan. ¡Mamá, mamá!, llama la gamba. ¡Acá, gamba!, llama la mamá. ¡Mamá!, llama la gamba. ¡Acá, gamba!, llama la mamá. ¡Ah! Ambas gambas abrazadas. Ambas gambas danzan can-can, danzan cha-cha-cha, danzan hasta la samba. Ah, mas tanta danza acaba mal para la dama. La dama acaba mala, acaba blanca. ¡Ah, parad, gambas malvadas! Mas nada para en las palabras. La dama alza la pata, clama la chancla, zas, va para allá, pasa la casa, pasa la pancarta, pasa la barra, allá, alza la tapa. La dama caga hasta atascar la taza. Tras cagar, arcadas la calambra. ¡Buah! Allá va pan, rabas, salas asadas, papas a la salsa brava. ¡Ah! Allá va gamba Calatrava, allá va la mamá. Ambas gambas salvadas, la. Ambas gambas van, la. Ambas gambas alcanzan la mar, la. Ambas gambas alcanzan la manada, la. La cámara alza, la balada baja, la saga acaba, a cascarla. Y este ha sido el penúltimo de todos, este cuento, que ya veis que era, si lo habéis logrado descifrar, que creo que no era tan difícil, es una historia bastante esperanzadora, porque las protagonistas consiguen escapar. Y voy a terminar el último poema ya con algo que espero que os quede como último mensaje. Antes de terminar, quiero agradecer muchísimo a la Biblioteca de Sant Ildefons de Cornellà, que me haya dado la oportunidad de estar aquí con vosotras y vosotros. Y desde aquí, desde la Biblioteca de Sant Ildefons,
quiero desearos que, a pesar de todo lo que está pasando, bailéis mucho, bailéis en casa, y cuando salgamos de casa y podamos volver a bailar todo el mundo juntos, bailéis también, y que no os preocupéis de bailar bien o de bailar mal, porque lo importante es bailar. Así que termino con este poema que se llama Baila Mal. Baila mal, baila mal, por mucho que le joda al personal. Baila mal, baila mal, aunque parezcas un poco anormal. Baila mal, baila mal, por mucho que le joda al personal. Baila mal, baila mal, aunque parezcas un poco anormal. Tienes un cuerpo repleto de músculos, que cada día se activa y realiza una serie de acciones vulgares y serias. Toma el café, sí, llama al ascensor, sí, conduce el coche, peineta, hola vecino, peineta, reverencia ante el jefe, peineta. Tienes un tiempo limitado en este mundo. Tienes un número finito de jornadas que te ofrecen, sin embargo, muchas posibilidades. Las mismas posibilidades que desprecias repitiendo hasta la náusea movimientos programados, sin alejar y sin salirte de un segundo de esa raquítica jaula de control que te atenaza y que te aplasta sin piedad. Por eso baila mal. Es bueno bailar mal, porque sabiendo que es todo lo que le espera desde aquí hasta que se muere y se da polvo por completo, antes de muerto ya tu cuerpo va muriendo de melancolía en pena, de melancolía y pena. Y desde dentro y en silencio va pidiendo que le dejes y permitas algún día, por favor, el causar un poco de vergüenza ajena. Por eso baila mal, lánzate a bailar mal, haz el ridículo, el cernícalo, chaval, ya verás que no pasa nada. Busca la música que tengas más cercana y dale caña, lánzate. Y siéntete el escalofrío poderoso de saber que está mirando de todo Dios y está pensando, pero ¿quién es ese pedazo de pringao que así se pone en evidencia? Y tú contesta con orgullo, ¡ese soy yo! Así que venga, ponte a hinchar la colchoneta y reivindica el comunismo mientras tanto. Y sé la rana que se escapa de la olla, dale vuelta a la patilla, dale vuelta a la patilla. Y baila mal, bailalo así, bailalo todo. Así que baila mal, sigue bailando mal. Echa por un lado los tambreros milongueros con tu pogo tremebundo y que se aparten las barbitas enceradas que pergeñan el indie hop. Y echa por un lado a los androides bachateros con el pogo tremebundo y que te hagan un círculo redondo, que te saquen muchas fotos, que te suban a Instagram y que echen fuego todas las redes mientras hombres y mujeres se cabrean con tu falta de vergüenza. Así que baila mal, sigue bailando mal, sigue bailando hasta que nadie te soporte, hasta que llamen a la porra a los loqueros que te quieran atrapar pero no puedan ni acercarse, y que te llamen terrorista gestual, chaval, y que te acusen de venir de Venezuela, y que se inventen la ley camisa de fuerza solamente para ti, y ahí en el medio de la pista ahí te pongan una hoguera y en el poste ahí te aten y den fuego, y mientras ardes tú sigue bailando mal. Y mientras ardes tú sigue bailando mal, y sube así bailando mal al mismo cielo, donde San Pedro vestidito con tutú mire en un libro tus hazañas, y así te diga con un dedo acusado, usted ha bailado muy mal. Y de una patada certera en el trasero así te mande derechito, derechito va al infierno, hasta el infierno que la fiesta no termina, hasta el infierno que toquís que baila mal, y en el infierno ponte a hinchar la colchoneta. Y reivindica el comunismo mientras tanto, y sé la rana que se escapa de la olla, dale vuelta a la patilla, dale vuelta a la patilla, y en el infierno baila mal eternamente, y en el infierno baila mal eternamente, y en el infierno baila mal eternamente, entre la gente que es tan chunga como tú. Muchísimas gracias, ha sido un gran placer, gracias a la Biblioteca de San Ildefons. Yo soy Daniel Ruiz, me podéis seguir en redes si queréis, buscando por mi nombre, y feliz Día de la Poesía a todo el mundo.